Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемелле. Айхи тата Фучик урамӗсенчи ҫул юппине туса пӗтерме нимӗн те чӑрмантармалла мар. Тепӗр 20 ветеран хваттер туянма свидетельство илӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне палӑртнӑ мероприятисене правительство ҫуртӗнче тишкереҫҫӗ. Ҫураки пырать. Ҫурхи культурӑсене 52 000 гектар акнӑ. Ку палӑртнин 25 проценчӗ. Кӑҫал федераци бюджетӗнчен Чӑваш Республикине 4 миллиард та 212 миллион тенкӗ килӗ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 25% ытларах. Укҫа-тенке социаллӑ объектсене тума уйӑрӗҫ. Ҫӗршыв хыснинчен килекен укҫа-тенке мӗнле тӑкаклассине тунтикунсерен правительствӑпа ирттерекен ларура тишкерчӗҫ. 1 миллиард тенкӗ ҫул-йӗр хуҫалӑхне аталанма, ҫурт-йӗр тата социаллӑ объектсене тума тепӗр миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӑтам тата аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисенче ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртме 142 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫа-тенке Раҫҫей Правительствин премьер-министрӗ Дмитрий Медведев, Ольга Голодец вице-премьер, Раҫҫей Федерацийӗн вӗрентӳ министрӗ Владимир Ливанов республикӑна килсе кайнӑ хыҫҫӑн уйӑрма йышӑннӑ. Хушма тупра, вӗренӳ тата лаборатори оборудовани, компьютерпа офис техникине туянма кайӗ. Преподавательсем вӗренӳ квалификацине те ӳстерӗҫ. Ҫитес ҫулсенче республикӑра ҫӗнӗ шкулсем хута кайӗҫ. Вӗренӳ учрежденийӗн строительстви валли 500 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Шупашкарти Радужный микрорайонта тата Ҫӗнӗ хулара ача сачӗсем тума палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев документсене хатӗрлессипе ӗҫлемелле терӗ. Подрядчиксене палӑртмаллине каларӗ. Районсенчи хӑш-пӗр шкула тата спортзалсене ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Умра яваплӑ та шкул пӗтерекенсемшӗн пӗлтерӗшлӗ тапхӑр. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тӗрӗс те лайӑх кӑтартусемпе ирттермеллине палӑртрӗ. Экзамен заданийӗсене республикӑн кӑнтӑр районӗсене электронлӑ майпа ҫитерӗҫ. Шкулсенче малашне общество юхӑмне йӗркелесшӗн. Чӑваш Енре ача-пӑча организацийӗ сахал мар, анчах та вӗсем пурте уйрӑмшарӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ юхӑмӗ ҫамрӑк ӑрӑва пӗрлештерессе шанаҫҫӗ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, кӑҫал федераци бюджетӗнчен общество организацийӗсене аталантарма 4 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн 800 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Регион шучӗпе Шупашкар хулине 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Мускав кӗперӗн тата Фучикпа Айхи урамӗсен юппине тума та укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кӗркунне Шупашкарта онкодиспансерӑн ҫӗнӗ корпусне уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Чӑваш Енре кашни районтах ҫураки ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсем 52 000 гектар тӗш-тырӑ акнӑ. Ку палӑртнин 25 проценчӗ. Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче ҫӗрулми, сахӑр кӑшманӗ лартма тухнӑ. Ҫанталӑк пӑсӑлнӑран ӗҫсем кӑштах кая юлса пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗр ӗҫченӗсем кӗрхи культурӑсене тата нумай ҫул ӳсекен курӑксене апатлантараҫҫӗ. Етӗрне, Елчӗк, Пӑрачкав, Вӑрмар, Шупашкар, Муркаш, Комсомольски районӗсенче 80 процентне е ытларах та удобрени сапнӑ. Унсӑр пуҫне пӗр ҫул ӳсекен курӑксене акма тухнӑ. Ҫӗрпӳ, Вӑрмар тата Етӗрне районӗсенче хӑмла тымарӗсене каснӑ. Хурлӑхлӑ хыпар. Чулхула облаҫӗнчи Бор хулинче пирӗн ентешсем вилнӗ. Вӗсем ҫӗнӗ ҫурт хӑпартнӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Унта взрыв пулнӑ, тӑватӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ пирӗн ентешсем, тепӗр виҫҫӗшӗ аманнӑ. Вӗсене сиплев учрежденийӗсене илсе кайнӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, компрессор сирпӗннӗ. Михаил Игнатьев тунтикунсерен правительствӑпа ирттерекен ларура вилнисен ҫемйисене, больницӑна лекнисене май пур таран пулӑшма хушнӑ. Иван Моторин премьер-министр каллех Фучик тата Геннадий Айхи урамӗсен юппинче пулчӗ. Кунти объекта республика кунӗ тӗлне туса пӗтермеллеччӗ. Уйӑх каялла строительсем правительство председательне тӗрлӗ ҫитменлӗх пирки пӗлтернӗччӗ. Строительство ӗҫӗсем юлса пынине уйӑх каяллах палӑртнӑччӗ. Подрядчиксем пӗрре ҫӗр-шывлӑ тата хӑйӑр ҫитменнине калатчӗҫ, тепре хутсене проектра йӑнӑшсем пуррине палӑртатчӗҫ. Иван Моторин ун чухне ҫитменлӗхсене кӗске хушӑра пӗтерме каланӑччӗ. Халӗ кунта техника ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлет. Шыв тата газ пӑрӑхӗсене куҫарассипе тинех йывӑрлӑхсем ҫук-мӗн. Кивӗ ҫуртсен таврашӗнчи ҫӳп-ҫапа та халӗ вӑхӑтра тасатаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗпе йывӑрлӑх пулмалла мар, вӑл федераци бюджетӗнчен килӗ. Ҫу уйӑхӗнче кунта асфальт хума та пуҫлӗҫ. Пӗтӗмӗшле вара объекта ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Ҫапла майпа Богдан Хмельницкий урамӗпе иртекен машинӑсен шучӗ самай чакмалла. Канмалли кунсенче Раҫҫейре пурӑнакансем ҫуркуннепе ӗҫ уявне паллӑ турӗҫ. Кӑҫал Мӑнкунпа пӗр килчӗ вӑл. Чӑваш Енре ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ пулнӑ май мероприятие уйрӑмах халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Алсенче вӗлкӗшекен ялавсем, чечексем, транспарантсем. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ пирӗн халӑхшӑн чи пӗлтерӗшлӗ кунсенчен пӗри. Ҫулсерен пӗтӗм ҫӗршывӗпе демонстрацие пинӗ-пинӗпе ҫын тухать. Шупашкарта ҫеҫ ҫак кун 30 пин ытла ҫын пӗр чӑмӑра пухӑнчӗ. Маншӑн те ҫак уяв вӑл ӗҫ уявӗ. Ҫакӑнта пуҫтарӑнса хулара пирӗн аслӑ урампа утса лайӑх, питӗ лайӑх настроенипе ҫак праздникран те участвовать тӑватпӑр. Пухӑннисем Чапаев скверӗнчен Хӗрлӗ лапама ҫити утрӗҫ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх каҫхи кашкӑрсем. Уяв колонни умӗнче ҫичӗ мотоцикл. Пур ҫӗрте те юрӑ-кӗвӗ, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать. Кӑҫалхи уяв Мӑнкунпа тӳр килни пурин чунӗнче те ҫутӑ туйӑмсем ҫуратать. Мӑнкун кашниншӗнех ҫӗнӗ пурнӑҫ, савӑнӑҫ, ӗненӳпе ҫӑлӑнӑҫ уявӗ. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗнче тӑрӑшуллӑ та маттур хӑйсен ӗҫне пӗлсе тӑвакан ҫынсене те чысларӗҫ. Вуншар ӗҫ династийӗ сцена ҫине тухрӗ. Чылайӑшӗн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 100 ытла ҫул. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Умра тепӗр уяв. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 71 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑмпа ҫыхӑннӑ мероприятисем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Вилӗмсӗр полк асӑну вахты Георгий хӑйӑвӗ ҫак акцисене ҫӗр-ҫӗр хулара пин-пин ҫын хутшӑнать. Вӑл шутра Чӑваш Енре пурӑнакансем те. Анчах уяв программинче ҫӗнӗ пулӑмсем те пур. Вӗсем пирки паян правительство ҫуртӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Астӑватпӑр, мухтанатпӑр, пурӑнатпӑр. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ уяв мероприятисем ҫакӑн пек каларӑшпа иртӗҫ. Тӗп мероприятисем Шупашкарта пулӗҫ. Ҫӗнтерӳ вальсӗ, асӑну вахти, школ ҫулне ҫитменнисен парачӗ, Раҫҫей мухтавӗн аллейи акцисене кашниех хутшӑнма пултарӗ. Тӑваттӑмӗш хутчен Пӗтӗм Раҫҫейри Вилӗмсӗр полк акци иртӗ. Унта вунӑ пине яхӑн ҫын хутшӑнма палӑртнӑ. Митинг республикӑн Хӗрлӗ лапамӗнче иртӗ. Парада Шупашкарти гарнизон пӗрлештернӗ полкӗ уҫӑ. Унсӑр пуҫне казаксем, Шалти ӗҫсен министерствин ОМОНпа СОБР ӗҫченӗсем иртӗҫ, байкерсем те пулӗҫ. Ҫӗнтерӳ парадне 500 ытла ветеран курӗ. Вӗсене социаллӑ ӗҫченсемпе ӗҫ министерствин представителӗсем, волонтерсем илсе ҫӳрӗҫ. Вӗсемшӗн общество транспорчӗ тӳлевсӗр пулӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене парнесемпе тата салам хучӗсемпе чыслӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев черетре тӑракан ветерансене пурӑнмалли кил-ҫуртпа тивӗҫтересси чи пӗрремӗш ыйту пулнине палӑртрӗ. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, ака уйӑхӗн 27-мӗшӗ тӗлне 109 ветеран алла свидетельство илнӗ ӗнтӗ. Халӗ вӗсем хӑйсене килӗшекен хваттер суйлаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен ҫак хута тепӗр 20 ветеран тивӗҫӗ. Ҫапла вара Ҫӗнтерӳ кунӗччен ветерансен 95 проценчӗ пурӑнмалли ҫурта лайӑхлатмалли свидетельство илӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен пуйӑспа тӳлевсӗр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсемпе пӗрле пӗр ҫын ҫула тухма пултарать. Тӳлевсӗр билет илме кассӑра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗн е инваличӗн удостоверенине е Ленинграда хӳтӗленӗшӗн медаль удостоверенине кӑтартмалла. Унпа пӗрле ҫула тухаканӑн паспорт пулмалла. Ҫӗнтерӳ кунне халалласа кашни ҫул Раҫҫей тата Беларуҫ студенчӗсем ҫӑмӑл атлетика чупӑвне тухаҫҫӗ. Тӗрлӗ хулана ҫитнӗ вӗсем. Акцие малтанах 1970-мӗш ҫулта Мордва Республикинче пуҫласа янӑ. Анчах вӑхӑт иртсен пӑрахӑҫланӑ. Ижевскри студентсем йӑлана тавӑрнӑ. Чупӑва хутшӑнакансем паян Шупашкара ҫитрӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве чысланӑ акцие Ижевскри патшалӑх техника университечӗн студенчӗсем 2003 ҫулта тавӑрнӑ. Ун чухне вӗсем Чӗмпӗре ҫити виҫӗ талӑк чупнӑ. Унтанпа Раҫҫейри студентсем Беларуҫри юлташӗсемпе улшӑнса ҫулран ҫул пӗр-пӗрин патне килеҫҫӗ. Маршрут Мордва Республикинчен пуҫланать те Удмурт Республики витӗр Тутарстана, Чӑваш Ене, Чулхулапа Смоленск облаҫӗсене тухса Беларуҫе ҫитет. Кашни хулара студентсен йышӗ ӳссе пырать. Шупашкар ҫак маршрута виҫӗ ҫул каялла кӗнӗ. Ун чухне Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн хастарӗсем ҫак пӗлтерӗшлӗ акцие хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал регионсемпе ҫӗршывсене пӗрлештерекен пулӑма Иван Барановпа Кристина Сергеева хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем Ҫӗнтерӳ палӑкӗ умӗнчи митингра чупу йышне кӗчӗҫ. Ҫамрӑксем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунисене асӑнса ӗмӗрхи вут-ҫулӑм умне чечексем хучӗҫ. Акцин йӗркелӳҫисем Шупашкарсене Ҫӗнтерӳ паркӗнче лартса ӳстерме сирень хунавне парнелерӗҫ. Вӑрҫӑ кашни ҫемьене пырса тивнӗ, ҫавӑнпа та Ҫӗнтерӳ хакӗ ҫинчен никамӑн та манма юрамасть, палӑртаҫҫӗ каччӑсемпе хӗрсем. Ыран вӗсем Чулхулара пулӗҫ, Ҫӗнтерӳ кунне вара Минскра кӗтсе илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков. Раҫҫей Перекет банкӗ уяв умӗн акци йӗркелет. Пархатарлӑ чӗресем ятлӑ вӑл. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пархатарлӑ чӗресем хывӑма Перекет банкӗн кирек хӑш уйрӑмӗнче е интернет-банкпа усӑ курса ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗччен уҫма пулать. Ку вклада 10 000 тенкӗрен ҫулталӑк ҫурӑлӑха хума пулать. Проценчӗ вклад калӑпӑшӗнчен килет. 10 пинрен миллион тенкӗ таран хурсан ҫулталӑкне 8,5%, миллионран 10 миллиона ҫити хурсан 9%, 10 миллионран ытларах хурсан вара 9,5% пухӑнать. Хушма тӳлевсемпе ытти расхутсене ку вкладпа пӑхса хуман. Процентсене срок вӗҫӗнче тӳлесе татӗҫ. Вклада тенкӗпе ҫеҫ уҫӗҫ. Кашни пинрен пӗр тенки ӑрусен астӑвӑмӗ ыркӑмӑллӑх фондне куҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пысӑк процентлӑ вклад уҫни йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Пархатарлӑ чӗресем хывӑмӑн социаллӑ пысӑк мисси пур. Унӑн клиенчӗсем ӑрусен астӑвӑмӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ урлӑ ветерансене пулӑшу кӳме пултараҫҫӗ. Перекет банкӗ вара ку фондӑн официаллӑ партнерӗ шутланать, пӗлтерет Перекет банкӗн Атӑл-Вятка уйрӑмӗн председателӗ Сергей Мальцев. Пархатарлӑ чӗресем хывӑмӑн условийӗсемпе тата проценчӗсемпе банк сайчӗн вклада уйрӑмра паллашма пултаратӑр.